KFA lapen ANY atum Avinash Ronghang aphan police kangnang ajok ning kangsamse kachepaklang pon. Chiti niphai nerkep arni Karbi Farmers Association Nilip aro lapen All Nilip Youth atum chingrumsi Karbi Farmers Association TDP amaiphu Avinash Ronghang aphan kedamtang Chiti niphai throksi arni Diphu along Diphu police atum kenep kangnang chek ajok KFA lapen All Nilip Youth atum ning kangsamse chepaklang pon. KFA amaiphu Avinash Ronghang alangli Central Government, Assam Government lapen Karbi Anglong son throk risim kangtang ke-ot asong KPLT, KLNLF, PDCK lapen UPLA angbong monsam alamdon kachetok alamdon clause 2.3 aputhak mate MAC anghoi kilik ahut inghoi kep kadokave akhei atum sitame MAC kilik anghoi chepatedun longpo pu ajoksi Diphu arongsopi along Avinash Ronghang lapen ari sangho atum kachesong pen ning kangsamse pherangke athengno chepaklang ponlo. Laso ning kangsamse kachepaklang pon ajoksi raikom asaikhi atum pen nem ingnang pon cheklo. Article 19 of the Indian Freedom of Speech alamthepi ateng pensi alangli arjapthi pen chesong ponlo. Alangli ning kangsamse kacheplang ajoksi alangliphan kenep pon pulo tangte konatlo democracy kedolang? Nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan arju ingthu. Nelitum democracy adet along tongdoma mate dictatorship longlo puta KFA lapen All Nilip Youth atum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan arju patopon. Pini nelitum ladak Nilip along Karbi Farmer Association lapen kadokave All Nilip Youth nelitum chingrumpet pen pini ladak press angno pachinidamji mate kepu kangtung ke lahelo. Damtang tarik phli arni, Chiti niphai phli arni, Delhi rongsopi along risim kangtang ke-ot asong atum lamdon chetoklo. Laso lamdon chetokdet pen aphi Karbi Anglong angkangpi sitame ning kangsamse ungpluplo. Laso pen ajok niphai pho arni Diphu along sitame hadak sitame ning kangsamse ajoine pen 24 plus mate song ingkoi ra phli atum sitame hadak alangtum sitame oppose lo. Lapen laso aron ke dengthekthe pusi alangtum sitame hadak dharna dolo lapen oppose lo. Lasi laso aputhak ilitum asongjapo song ingkoi ra phli aso along songjapo kehai Avinash Ronghang aphan kopi aron pensi alangliphan kebeng ma lapen kopi pusi alangliphan hem kangsam kepon ma, labang ke nelitum sitame ningduklo lapen labang ke nelitum sitame condemn lo. Lasi puthot nelitum dak All Nilip Youth lapen Karbi Farmer Association Nilip aro pen sitame prapjin pen akehai Avinash Ronghang aphan lo nangpo lapen alangphan pejok nangpo. Lahelo pini nanglitum aphan sitame nelitum Karbi Anglong angkangpi aphan sitame chiningrilo. Labang ke chokche apotsi akehai Avinash Ronghang aphan prapjin pen lo nangpo pusi nelitum nanglitum aphan sitame pachinilo. Ke amei aphan nangkok abang ke lahelo. Kedamtang Chiti achiklo niphai phli arni song throk atum Delhi rongsopi along lamdon kachetok along akehai Avinash Ronghang abang isi hini ketok kachetok mate lamdon along kechokche pu ajok niphai pho arni akehai Avinash Ronghang abang ning kangsamse chepaklanglo. Lasi laso ning kangsamse chepaklang along alangliphan hem kangsam kethap thot abang ke labang ke chokche, chokche pu adim abang ke longri lapen khei ajoine kachesong aphongtin along songjapo atum aphan aphong aphong hem kangsam kethap abang ke ington iknon pusi neli chiningri pon iklo. Lapen ke akehai Avinash Ronghang aphan hem kangsam along pen prapjin pen nangkelo ponji aphansi. Chokikhol lapen Songja Timung report, Karbi Daily News.